Pesertanya itu. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan. Amat akhirnya masih ada. Ada benyah, benyah, benyah. Benyah, asli benyah. Nak apa ya? Ya, ya, ya. Nak Bali. Li, li, cicing. Li, no. Pakai sebijar pulang, acung, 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 jadi kami, kami, baca, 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 kamu. Ali, ali. Pak, duduk, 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 cing. Masuk, masuk. Tapi seken, kalau di kulkas gitu. Tiang uling kauh macelep. Ija Pak parkir di lapangan. Kadén tiang di wantilan ngigel ditu Pak kupi pilit tu. Tapi niki akéna astungkara, kéna rahayu semeton tiang sareng sami, dumadak dumadik sami ngamalihan karahayuan. Introspeksi. Misalnya nyaman jangan tompel dia kan. Ada benyah, benyah, benyah. Benyah, asli benyah. Kéngkén. Won bayi wé. Dijo cing alih gamel pang mablungsut. Uli cang pesu blungsutan karena misi gerong, Mas. Masa misi gerong? Oh, gerong di belakang. Awak si penonton dong. Dan jadi épék, lih. Matiang épék. Ah, sing matiang épék, sing jalan tuh. Épék, cék. Matiang. Nu, dah, nu. Cék. Eho. Eho ada épék. Eho ini. Lo, lo, lo. Oh, iya. Hijau, hijau, ya, ya. Ya, ya, ya. Di sepatu. Du, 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 du. Nak apa ya? Ya, ya, ya. Nak Bali. Li, li, cicing. Li, ini orang. Sudah di sana ya? Ya, ya, ya. Sudah nyampe? Eh, eh, ah! Yang ngetuk bungut, Ci. Sudah malam Ya, ya. Di mana? Ya, ya. Bapak ada? Ya, ya, ya. Masih kalah? Lah, lah. Lengkap boleh ketuk lah. Ci sing bisa. Ci belum mau coplok bungut ci. Makanya dawa aku tadi ngomong nih. Dia ci ngomong nih. Gumi apa nih, nyén sing nawang gumi Sebatu, satu banjar ngelah Kahyangan Tiga, dini di gumi hebat, sembilan banjar, kesembilan banjar memiliki Kahyangan Tiga, itulah gumi Sebatu. Ini pahlawan ini banjar apa kan ini? Banjar apa? Ini banjar yang tidak boleh kotor. Apa? Tegal Suci. Makanya orangnya orang suci-suci. Oh, ibu tuh paling suci. Paling suci. Rambutnya putih. Bokné ke bandara tuh ya. Apa? Tuban. Suci saja. Dija ci ngalih saking suci né teplangkir né kéto kadi Wanakasa. Kuning berarti putih. Putih berarti coklat. Itu wastranya kurang disuci tuh. Cuci. Bah. Oh, pelangi. Ibu tuh gedé nih, nah gedé bibir kamu tuh mendingan. Sing sekan pelangkiran tuh. Hah? Pelangkiran dong. Ada di TV dong. Pelangkiran dong. Sing isi tanding samping metegul dong. Sing nah mirip bidang darah sakit hati gantung diri. Kenapa itu? Itu bagat ada, udah deh, bagat sih ulama ini. Dija ci ngalih bin wilayah kéné hebat. Tadi ngaji balé banjar, né mara dan balé banjar wantilan hebat. Né ada balé banjar Nusantara. Maksudnya? Dari Kabang sampai Merauke. Tapi balé banjar paling jujur. Mara di nomor semua bayar dija ci ngalih cat di pangleket di baju. Terus sing cat. Cang nyamblek baju ceklak. Ini kéngkén ternyata cat. Dapat cat ini ngamah. Ngamin, ngamin. Sing ngamin tuh sing cat tuh. Apa dah? Waték. Sing kapur kono. Tapi luar biasa, penyanggra luar biasa. Mereka ini wedang, Pak. Wedang. Wah. Jajo bantal misi nangka. Bungut cang nyangket kali kali bantal. Si belum. Jadi belum. Makan si misi cang. Iya kan? Sing makan. Selepang gedas. Makan. Juara iki cil. Dia sing juara apa? Saya ada dua dengan nasi kotak itu, dia nasi kotak dini peceleng. Dagang sate. Nah, milu kan. Wah. Amak khusus tuh tukang amah ci gitu. Dija cang ngigel, ya apa orang amah liak? Ya udah dilihat. Nah, kalau gitu, dini mana nasi mesayangnya lawar. Nasi kotak. Lawar masem mau. Sekarang nih pada dot jadi yang ngarep gauk yang ini yang marah pada. Mancang man puas. Man, man, man puas semaga Cina. Masa? Semaga Cina deh tuh. Cina ini. Tadi semaga Bali tuh. Masa Cina no? Asal makan semaga sipit ada nih. Tadi gitu. Cina. Kadén ca lawar ké masem kan semaga masem. Semaga sing asem, semaga Cina. Tadi sih tuh. Asal makan. Tapi hebat penyanggra tiang demen. Anggal ajak demen tadi ngayah main. Jelas demen. Tadi gitu. Membayar. Oh, orang ci demen membayar tuh. Ci uling Gianyar, ci bo dadi mangku dadi sing memikirkan masalah bayaran, minimal sumbangkan lah. Kayaknya kan ci dadi calon DPR apa di mana? Ah, dalam pemilihan joh. Main oleh suara baru tuh aja. Halo, halo gitu. Bungut ci, dini ngayah tuh nyemak pis sumbangan. Eh, ini berjalan. Ini, Pak. Habis sandal. Hah? Woi! Iya, Pak. Dua ke coba nih nak ngeke. Iya. Sing nak seni nak dua. Dia nak dua bungut cak dapat. Bapak tuh nak paling sih pakai Pak. Tadi kata? Oleh asasan gigit sih. Oke, wah, nah lingsir. Yang sing ada melingsir, ada cipan sih. Nurut tangannya sih, anggo akan di tangan ayo. Semenjak tadi mangku ruwet. Oke, wah, bungut. Jangan berpikir kan, menjenggot sih jadi kan. Jenggot, jin deh. Mani jin bungut, kadé apa sesuun. Jumah cang ada kéto majénggot, dadi mangku majénggot, jangina bungut. Sudah beliang saja. Apa beliang? Wadah lembu. Cing, cing, kada si bangkong di malé. Nah, kalau dini belajar bagi adi dulu. Loro anesé. Loro anesé anu akan di kakak ayo. Sing ada luwih tresnané rama dengan panak. Béda ci gelah tunas, suud ci jak tunas, ada mantan tunas. Ya béda ci makurenan, suud ci jak kurenan, ada mantan kurenan. Yén suud ci jak rerama, sing ada mantan, mantan rerama. Itulah rerama. Aduh. Kalau belajar makin. Cang lah mantan rerama. Dija rerama. Bapan cang nu sih. Dija. Bekos. Dija kos. Kemulan. Oh, tujuan, bola rahung tuh. Tujuan akhir nak Bali kan itu Kemulan. Aduh, tujuan akhir. Nak Bali takon Kemulan. Ah, kemu apa jauh? Nek R3 ya. Angkala pelajin maji lemo dini, ditu ci pura puseh nih. Pura puseh, apa ngawin pesiang pura puseh? Apa mana puseh? Puseh terdiri dari dua kata, pu dan sah. Artinya? Itu mau puseh. Puseh artinya puser. Puser. Puser artinya. Ini jadi cang menurut ngaji. Kenapa pura puseh ada lebih gede daripada pura désa? Nah. Sing selalu nyén orang pura puseh lebih gedé ke pura désa. Liu nu gitu, pura désa pasti gedé, pura puseh pasti gedé tuh. Nyén ngaé pura puseh gedéan. Ya, kasih nama, iya udah takon nyén ngaé. Wih, iya takon, iya udah takon, udah cang takon. Nah, begitu bohong ya. Karena di pura puseh tuh, di pura désa tuh kena Ida Betara sangkep. Hah? Sing perlu jangan tongos liu. Ayo gitu. Betara sing gedé. Ada cenik-cenik gitu. Dija tidak tepung Betara udah sombong ban ci dadi jelema. Busan, sombong ci dadi jelema. Busan bakti. Maluan ci dadi mangku bukan berarti ci maluan tepung Betara. Sing ada nang idang tepung Betara, sing nawang bungut ci ngomong. Eh, dia mah cici, ci. Hah? Cici, cici, cici. Cici dadi ci. Ngene, kene, kene. Ngene, kene. Eh, kene ku. Meke ro. Eh, ro. Roko. Eh, kene, kene, kene. Busan waktu ci mabakti teh, tepo ci udah. Dia ci sombong sing idang tepung Betara. Dija nang idang tepung Betara sing ada. Sing tepung Betara. Sing. Suud dadi mangku nang 13. Adi suud berarti? Iya, kanti sing dadi mangku sing tepung Betara suud dadi mangku. Eh, dia sombong, mesti dia jadi tepung Betara. Busan Ida Betara ngadeg di ajeng. Dija. Anu payas tuh. Ih, barong bayan. Anu, ibi di pura désa ci, engké prajurutné. Inggih, ini nunas sami, nunas mangda mriki, santukan Ida Betara. Oh. Artiné iraga di Bali tuh nak nawang Betara nak Bali tuh hebat. Tadi hebat. Hebat nak Bali, ia maling, ia penjahat, ia mangku mati, proses mabet set. Nggih, buat kemulan. Patuh. Ya, tapi kan bukan berarti pembenaran bahwa orang menjadi jahat. Nggih, ané nyata. Apa dilinggihang di kemulan dawang ci Sang Atma, angkala manusia itu terdiri dari, nggih, manusia itu terdiri dalam tubuh itu ada tiga hal. Yang pertama ada namanya anggo sarira. Yang kedua ada namanya roh. Yang ketiga ada namanya atma. Angkala ditepukin manusia itu setelah mati dah apa? Roh. Sing roh. Iya, roh itu adalah itu. Hah, itu, Pak. Ngalih roh, ngalih roh. Oh iya. Gitu. Oh, nah, bakat ramah. Hah? Eh, gimana, Pak? Hah, boleh gede kan? Hah? Eh, sentimen gitu. Sentimen boleh sih. Cuma jangka aja gitu. Enggak. Wah, wah. Jalan biasa. Enggak. Bongol. Nak cenik, nak tua, pokoknya nyang ya, Cang. Oh, ini cenik-cenik kan jibane coba nih tuna kita anjing. Kau jago lu bungut. Makanya gitu, raga harus berbangga. Berarti roh nih misalnya. Iya, roh, angkala dalam tubuh manusia itu ada telu, angkala anggo sarira tuh badan kasar, ada demenan roh, ada demenan atma. Ada melinggih di kemulan, ada demenan atma. Oh, cuma jangan melinggih di kemulan tuh lah. Ndak sino. Bukan ini. Si boleh, si bojog. Si bojog. Siap, cuman. Tadi siap, Bi. Bukan ini kan di Merajan dan di Pemaksan tadi. Iya, kan? Komisi 20. Hah? Begitu tadi tersangka, kurang saya. Tadi tersangka? Tuduhan. Bocor. Bocor rapat, panitianya rapat. Kupang enam rakyat panitia sing ngidang-ngidang bersatu. Tadi gitu. Rapat terakhir, prajuru-prajuru konyang. rapat kunyung masuang sastra, Déwa Tatwa mungguh kéné, Déwi Tatwa mungguh kéné, Rogo Sanggar Bumi, jeg masaut kepada yang gurunya. Engkén. Itu pada guru dong. Siap. Itu terus rapat aja rapat di pura. Manggala raga itu jén, jén kawin yang utama. Jén ané paling pertama kawin nih. Iya. Yang pertama adalah orang tua. Setelah orang tua, dija kawin ci kedua, ada né madan kemulan. Dija setelah itu, ada né madan kawinan, dija patut soroh ci ditu né madan kawin ketiga. Nu ci ngomongang soroh. Jadi gitu. Jangan ngomongang soroh. Tadi saya tadi. Soroh itu urusan tukang banten ya. Tadi gitu. Udang soroh dulu. Oh, tukang banten lah. Oh, ya jadi lagi ngomongang kulit nu. Oh? Ketatu hidup ya. Tadi ketatu. Hanya kulit yang bisa terluka. Makanya berbicara tentang isi, karena isi itu mengandung daging. Pang seken iraga misi apa sing, pang sing iraga hanya sebatas kulit, tetapi isi puyung. Nu masalah ngomongang kulit Amerika apa ke luar negeri? Iraga negeri keluar. Oh. Da ngomongang soroh, soroh tukang banten lah. Da ngomongang ras. Tadi kenapa? Ras tuh urusan Toyota, Terios, baru Daihatsu. Da ngomongang suku. Tadi gitu. Karena suku itu gelah bingkil. Tadi bisa. Suku cadang itu bungut sini, gaul saya bungut sini. Da awal bagi ngomong, angkala pelajaran bagi ngomong dija nih. Iya. Gumi apa di Tegal Suci? Angkala dia kucit tuh. Ini sing Tegal Suci, Tegal Kucit. Eh, ini juga ada besuk. Sing ada orang besuk. Udah aja besuk. Dingin sih. Mendingin udah besuk. Hah? Ibu lo dingin tengah no yo boy. Oh, di tengah busan. Kebus di tengah. Eh, yang dot si panganget. Ini caranya. Oke. Usah lima cili demo. Oh. Boreng. Suba, suba. Engkén. Usah jang tembok. Boleh gitu? Nu tidak tembok aja. Panganget gini cara. Engkén. Ku dengan sate itu. Sing penonton liu di engkén tepuan. Dengan sate itu. Itu ada tukang sate. Di tongos dagang. Oh, ah, kemusan. Sing. Adi tawang ki. Timpalé orang. Oh, iya, kan timpal, kan ki sejang deh. Sing ngajak cang milikan. Sing, ada sing milikan, tergantung perasaan ki ajak cang. Cara nang medune mesti perasaan ci jak cang. Mesti tergantung perasaan ci jak cang. Eh, cila empat ini ci orang pesu. Aduh, sing. Mau udah sing ada juga pesu. Macam. Bengong ci depo gumi Gianyar, eh. Sing bengong. Engkén. Macam bengong kan. Cara nak gelem cang dah. Tadi gitu. Bengong kéné, kéné cang dah. Biasa. Heh, kéné gumi Gianyar di ngaji. Engkén. Patung Déwa Ratu luwih ngaji Saraswati to. Ngaji kuda. Iya, ngaji kuda. Sang Hyang Aji Saraswati. Cén. Yo, patung, eh. Awak ci tuli-tuli ci. Dia mau lengah aja dua nih. Ada lengah. Patung Sang Hyang Aji Saraswati. Agama satuan ki. Agama nomor satuan, ya. Nomor satuan agama, eh. Inggih. Yang jalan, kan? Benar apa cuma agama? Ci satuan, ci agama. Mun cara takon keci ni patung apa ni? Hah? Patung apa ni? Saya nawang, ni ngainnya. 13 tuh. Jemang cang tali itu, saya gantung diri. Man gantung diri tuh mati salah pati, ulah pati ya gantung. Boleh itu tidak agama, eh. Adi agama melihat. Hah? Nyem lah agama. Pidan agama ngidang orto. Oke. Pidan agama ngidang orto. Agamanya nih. Mesti agama siapa? Sing orang pelih kok nek tiang agama maro yang mati salah pati ulah pati. Ane kengke mana? Ane kengke mana ulah pati? Salah pati. Hah? Pati sebenarnya. Ane sebenarnya kan? Sudah beli rumah ya, cerek, goblok goblok mati. Salah ulah pati gantung ki banjir, narik emberen, duk duk, salah ulah pati, salah. Mula, mula. Nyeng orang ulah pati tuh. Jangan. Kone agama maro. Menci, tawang kita nggak mau. Sing. Oh. Yo, kita udah ngancam kok nggak mau, kan? Dia cai jang orto. Dia cai jang orto, cang pelih. Sing, gitu, sing aji. Sing, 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 jang orto memang aji. Sing ada perasaan, kan? Mesti ada ngotang apa, cai jang ngotang agama, cai ngotang cuma ada sing baik, cai ngotang agama. Udah laksanin agama. Jadi gantung ci bohong ci, kenwang bohong ci. Kena otang agama, eh. Sing agama ngorta. Pengen. Manusa, eh, ngorta. Bener manusa ngorta agama. Sing ajen bagi, eh. Apa? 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 Sing apa? Mara busan orang tu ngotang agama laksanain ajak mayegan bertingkah. Cang iya kan sih. Tergantung perasaan ci jajan. Iya kan sih. Baru nak keras-keras ngomong, ada ci iya kan. Mara nak nyonggok, ada ci mejo. Aja, ada. Sebenarnya. Mara nak gigine samrak, ada ci cacat. Mulu gigine. Ini kan bayi. Kalau mau sekan gong, bilang kau semua. Aja. Ci pesaing kok bungut itu. Wih, ya sebenarnya dingin saja. Iya, gumi sejuk, dataran tinggi gitu ya. Gumi sejuk orang ini. Ini ya. Gumi Sebatu ada gumi sejuk, ada bawah sih ada gumi. Daerah sejuk. Jadi ngaji kita ada di ini dengan suci konyang pemuda apa keris madu Mesir, sing jadi umah ci, lah keris ada apa. Dini nak coy, inilah budaya Bali yang sesungguhnya membawa seselat sebagai simbol bahwa mereka adalah kesatria. Itu nih, tinggal di konyang. Nah, dini boleh nah. Weh, udah. Nak keris seselat. Weh, sing peselat, sing lah keris ada, jangan mau dagang, keris ada, jangan keris yang ada. Ini ada peci. Ini nggak mau seselat. Oh, benar tuh. Luan keris selat daripada gigi selat. Ini gigi selat yang lebihan sate tuh. Kan selat kan yo. Sing sate lebihan. Sate nyena mah ci malu. Ini beli dong. Cang. Oh, tahu ya. Sate apa nih sate? Pecalang dengar. Oleh sing cang aja ada sing jelema. Aja tapi saja. Luar biasa. Mémén aja bapak cang bilang gitu. Nah, beli buka nak kamarnya sesep apa? Siap! Ya, bocor, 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 bocor. Awak cuma ngomong. Eh, cuma lemah juga sing nyesep kamar deh, Yan. Kenapa? Di tengah kamar tuh misi permen lollipop. Sini, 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 sini. Permen lollipop sih. Apa? Apa? Lele jatuh sih. Sing misi orang misi permen lah. Mana buka lah kamarnya beli sesep apa? Sih! Buh! Amat jangan kamarnya sesep apa? Ayo, tidak Yonas ring segegong di tekarana. Apa di tekarana? Suci suara. Suci suara. Kecek, kecek, kecek. Lo bener, no? Ah, itu baru ya. Ini masih masak minyak. Ini rokok sesep. Suling nang bet. Kamarnya sesep lo. Ngedang, ngedang, kulitang, jemput gedang, petangki-tangki. Gagat, lugat, saluk, legi, kali, telu, lo, den, wanan, ulo, alit, rupa, pasok, esok, bicara, buang, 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 acok, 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 jadi, kami, kami, baca, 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 wah. Campur. Apa? Ih. Eh, sing benyah. Eh, sing benyah. Eh, udah ngigel, tadi mati. Wih, adi siapa? Wih. Wih, semua. Wih, ngeresep langsung nih. Kéngkén cara. Jalan, jalan, jalan. Kenapa, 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 kenapa? Jalan. Di balik sing suwun ning panggulé jam. Luar biasa. Teruskan ini ya. Ini sudah menunjukkan bahwa kalian itu adalah satu kesatuan yang menyalatik. Iya dong, orang ki menyalatik. Nah, suaranya. Iya, ngisap biang. Jeret, jeret, Iya. Tak mulut, dingahan lah gending ni. Langsung, langsung. Langsung kéné, raga ngigel. Langsung kéné. Adan saka gongé. Inggih. Suci suara. Suci suara. Suci. Hah? Dia ke satu lagi suci. Cara agama satu lagi dia jadi suci. Kayak adan sekang gong mati. Maning do dari suci segara. Suci segara. Suci suara ganti sunyi suara. Bila perlu, dah gedé kau, tengil lagi raga kéné. Iya gitu sing suci suara adané. Apa? Sekak. Beda. Terus ada unduk tuh. Bebas, bebas, berkerada suci suara orang. Lapor di sana, ada sekegoan. Sunyi suara. Jangan. Apa? Sunyi senyap. Sunyi senyap di malam hari. Jangan dianteng gini. Wah, berarti siapa? Kasih senyap. Gitu. Malam hari. Gitu sing. Malam hari. Mémé nyesep kamar. Enggak, orang malam aja orang. Nah, gitu. Ada yang cialong nang menggambar tuh. Oke, wah. Iya. Apa né sungsung yén nak melajah menggambar? Misi sing sungsung apa? Bagas menggambar. Cuma sang-sang sungsung, sang-sang sungsung. Ci pas ruwet otak ci nya. Gitu. Bagian seni itu perlu senang gitu. Misi sang-sang sungsung. Oh, berarti langsung gambar ya? Menggambar. Menggambar. Proses ada. Proses. Nah, kalau kayak ini kenapa mereka mau? Karena mereka cinta dalam seni budaya dan mau ngayah ring Ida Betara. Tinggal ragané nyek kawan. Apa raya? Oh, iya. Biar sih. Luung nih gini muda-muda cing lah, cing muda-muda. Aja boleh kan? Nuk kenapa nih? Tadi nuk. Bocahnya waya-waya. Oh, gedé kebisané. Umur nih. Iya. Wah, kudu umur nih. Paling muda 79. Wih, jelek-jelek jenengné. Jelek-jelek, ohnya Sujanan. Sujanan kan? Cekok pokoknya. Bro, ada, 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 ada. Cekok. Cekok, cekok. Bro, ada, ada. Ya, tadi, tadi saya kata nama kanak, wah, ngomong. Nah, ngomong kenapa paling mewah? Iya, nah, patuh aja aku dok, jam kerja aku lo mau binanya. Karena ini kan bisnis sistem manajemen. Maksud cingké? Iya, ini simbol-simbolnya kincang jujur simbol-simbol nih. Ada lagi simbol? Tuh kecek tuh. Kecek ada, Pak. Simbol bendahara. Ada bendahara? Segitiga tuh. Oh. Ada orang di bendahara nih. Iya. Kecek itu menyatakan pipis tuh lancar ya sih. Maksudnya ya? Asal lancar pipis cek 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 cek. Min selanjar? Kacek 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 kacek. Min benyah, Ustaz? Kucekang kucekang. Asal sing lah bilang kocok kocok kocok. Makanya kewah, ada di, ya kenapa tuh? Ulo meleng, di orang si meleng, ya patuh. Maksudnya? Ayo lebih gedé. Gangsa kan meleng, ada nyangse, ada ngotek. Ada ngotek. Wah, yang cuma cangnya udah bunga Jepun, ada ngotek. Gangsa kok ada ngotek sih tahu. Cuma aja ada sih ngotek bunga Jepun beli biasanya 5 kali satu kali ada tanah. Tapi sih ngotek. Ini bang uyut ini sing pantas uyut tuh. Iya. Di sing pantas uyut. Ini sing ada uyut kan. Dia suka ada uyut. Ini ada benar uyut kan. Iya. Ada udah si uyut. Pokoknya panas sing togel sing ada. Eh, mobil itu togel itu. Uyut itu sih ada. Hah? Uyut itu. Ibu tuh. Wah, bendera prit, prit. Nah, udah nambah tebak situasi ada gitu ngerti. Nah, kalau belajar raga hidup dari gema, dasar yang megama lu pada belajar raga, eh. Tapi itu. Engké ané madan saling mengisi. Ibu kan ané madan pemimpin. Pemimpin. Iya, ané ngaba dandan. Iya, ané ngaba melodi. Nah, kalau ada lah si Ganjar, dia ngaba tempo. Tempo. Pangsing cepat, pangsing ada yang dia ngaba. Kenang, tidak ada pemimpin. Cing ngonte kan, coba tes. Apa dah kayak cicang? Gamel coba. Apa? Kemudian, cien orang cicang. Macam-macam. Sang jemuk dianyar, cien bisa. Ini, ini, ini. Ini. Cing belajar ngigel. Hah? Yo, Bang, gamel. Jadi cara cing gamel. Nah, lihat. Iya, Bang, megamel. Cang, cang tempo, masa tempo, cang alin. Hah, coba. Yuk, kéngkén nih. Oh, iya. Nah, aku juga. Barang apa nih? Barang, barang apa? Barang apa bisa? Barang kayak bisa. gamel gitu lah. Mani tumbung udah gua jauh. Tadi untung ini. Sampai golok. Oh, misi aplikasi belanja tuh. Apa sih sini? Shopee Market aja. Shopee, Shopee. Ini salah satu anu nih. I, A, A, O. I, A, O, O. Itu udah kenang sih, I, A, O, O, A. Pakai dulu, dulu, Cika. Weh. Itu ada barong. Barong apa nih? Woi, yén barong cat gitu, yén barong macan ya kan? Oh, barong macan gitu? Barong bangkung? Yén barong sapi? Adi patuh. Yén ini kéngkén biasa. Bang Kuda. Adi ngorta ci benan ci besuh. Nah, siapa barong siapa? Bos siap nih. Siapa barong siapa barong enak? Tiap ci siap, Bang. Nenek letak malu. Siapa di sana? Janji bertamu. Hah? Onen. Adi, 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 besok. Dengan cang besu nih. Mau masuk gamelan, no. Enggak, nih. Mana? Mengal semang gini, be. Baru coba ngegat, kan. Nih, paduk, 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 pak. Pecah, Ciko. Pecah, boleh. Lanjut. Tapi pecah tuh. Ada yang nanti. Itu, itu, jangan, jangan, jangan. Eh? Se, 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 se. Se, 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 se. Ini bungut coba main. Wéh, ini barang epilepsi, masuk ini lagi. Tengkang, tengkang, kene barang. Ada, ada ketemu barang nasi kotak nih. Saya ada bakso. Ya Allah, ya Allah. Ya, adi sereman bungut sih kotak mana? Ci nagih barong, bagong sing ada né kan, tuh, Ci. Tuh kan ada. Oh, né lawar masem. Ulang, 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 naik. Terus satu hantu. Iya. Guminé kerupuk. Ah, dingin. Begitu bini kan ya? Banget. Tanggung masih boleh. Tenang, tenang, man, bangun, tenang. Eh, aduh, masih bangun lah. Oh, lupa, lupa. Wah, ini pindah, yuk. Bisa ngaji, jadi bukan ngaji. Ih, Gus Wirata. Ih, Gus Wirata. Di saat baik, benar-benar sayang. Lagu, lagunya tuh. Bagus, Pitaro, kan? Pitaro, ada si almarhum. Ini jadinya kota jam. Tidak malah, ayo sama nih, bos, benar sih. Sebenarnya, sebenarnya kan jejak aja. Enggak. Apa sih, bulan? Ya kan, cuma banyak bulannya. Apa dah? Ini bahasan gue. Angi-angi. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Jadi nak coba sih. Weh. Iraga tugas jadi nyelah nyén sebenarnya gedang mabuah melon, mabuah semangka. Jumah cang kuren cang itu kelas satu sakti gitu. Masa? Jenis satu sakti jumah kuren cang. Iya. Kuren cang ini kita ngubah gedang dari durian. Maksudnya itu? Gedang dari durian bisa. Ini kita nih. Ini coba aja bang gedang. Nah, ada kan gedang, nah, mau durian kan gitu. Gedang durian. Benar, jadi kurennya. Ini hebat tuh, Bang. Iya. Yang lemas menjadi tegang, yang tegang menjadi kenor. Ini caranya. Kurang jahat, ada konco sih, mati orang. Tenang! Ya, sekarang saya tegangkan tegang. Sudah tegang, lemas, lemas. Apa dong? Tegang, ajak lemas. Jangan bodoh. Weh, jani ci ba nawang, ah, pikir. Sing nawang, ci ba